Maluhod po para sa satong novena to Saint Pio of Pietrelcina. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio of Pietrelcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Amen. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. O my Jesus, you have said, truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find, knock and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek and ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus. place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus. I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away. Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. Lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of I Jesus. place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus. Pray for us. Prayer through the intercession of Saint Pio of Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant Saint Pio of Pietrelcina with the gifts of the Spirit.
You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women for a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio of Breccialcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition. Amen. Let us pray. O God, you gave Saint Pio of Breccialcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of. Which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus, to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As was in the beginning, is now, will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength, that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late, the days are coming to a close, and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, and this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Lord, because at the hour of my death, I want to one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Lord. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them,
but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward, but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity, dear Jesus. Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo at sinibapang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitas mi ang samong mga puso, sa pagpapasalamat tuli kan mga ngalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, as sinuli kan sa imong kadunongan na nagaantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging maray na paraataman kan sa imong linalang, daimi na sabotan asin na utob an sa imong kabutan na atamanon an kinaban, an kapalibutan nagasaki tuli kan sa mong mga salanggipo, asin ngunyan namamatean mi na an padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos sa labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol as sinagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan na sinibapang mga natural na kalamidad, day kaming mabibirikan kundi ika mamumuton na Ama, sa imo kami minahagad nin kapatawaran kan samong mga kasalan. Ilikay mo kami ang samong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo, na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. Nuestra Señora de Salvación, Ipamibigay mo kami. San Judas Tadeo, Ipamibigay mo kami. sangaran ka nama, asin kanaki, asin kan Espiritu Santo. Amen.
Sa liwat, Diyos maray na aga po mga tugang, ngunyan Biyernes sa ika-23 na simana sa ordinaryong panahon, isabay tapo sa Santa Misa ang mga minasunod na intensyon. Pasasalamat dulot ni Mr. and Mrs. Marlon G. Ubis and family. Pasasalamat for the 21st birthday of Alisa Jane Lota and for the 20th birthday of Julian Lota, dulot ni Joan Lota. Pasasalamat man dulot kan STI College Legazpi. Asin pasasalamat dulot kan Pachika family, Iglesia family. Pasasalamat man dulot ni Angela Dineros. For good health of Redilias and Molina family, dulot ni Maria Regina Molina. Pasasalamat man dulot ni kan pamilya ni Nelia Perez. Para sa espesyal na kaagadan for good spiritual, physical health, and safety of my family, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family. For fast healing and full recovery of Ed Mendoza and Federico Bitonio, dulot kan Mendoza family. Sa espesyal na kaagadan man, dulot ni Josel Asaituno and family. For healing and fast recovery of Mayet Sanchez, dulot ni Glena O. Pahe. To pass the psychometrician exam of Danica Joy Pachika, dulot kan Pachika family. To pass the psychometrician exam of Sheena O. Iglesia, dulot kan Iglesia family. Para sa kapaingaluan kan mga kalag, sa kalag ni Roger, dulot kan Sanyosa family, sa kalag ni Simona, dulot kan F&S Velasco, sa kalag ni Lordita, dulot kan F&S Velasco, para sa kalag ni Froilan, dulot ni Rosie B. Asopardo Cantara and family, para sa kalag ni Exaltacion, dulot ni Almira Binos, sa kalag ni Higidjo and Florentina, dulot ni Joyce A. Sarsa and family, sa kalag ni Karina, dulot kan Diskaya family, sa kalag ni Edison, dulot ni Belen Amurao, sa kalag ni Evelyn, dulot kan Soriao family, para sa 6th death anniversary of Estelito, dulot ni Maria Cecilia Abelia and family, para sa gabos na kalag, dulot ni Nelia Perez, sa kalag ni Epifanio Jr., and sa kalag ni Josefina and Fidencio, dulot ni Rene and Royce. Banwaning Diyos, matindog na po ang gabos sa pagpuon kan Santa Misa. Good morning. Good morning, Father. Sa ngaran ka nama, kanaki asin ka na Espiritu Santo. Amen. Ang kagurang nan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Nganya na aldaw na Biyernes, enot, kita sa rong komunidad nagdudulot ka ini sa pag-onra ni San Padre Pio. Kedua nganya na aldaw pupunan taang Novena sa pag-andam sa maabot na kafiestahan ni Nuestra Señora de Peña Francia. Sa laog din siyam na aldaw, digdi sa parokya, magpe-preparar kita sa maabot na kafiestahan niya sa sa 21. Sa maabot na sunod na Domingo. Siringman, padagos kitang nagpapamibi para sa success kang bar exams na ang last day will be on Sunday, September 14. Ipamibi taman ng mga tugang yato na nagtitake ining bar exams. Asin ngunyan manaal daw, ginigirumdum niya to an memorial kan most holy name of Mary. An kabanal-banaling ngaran kan sa tuyang mahal na ina
na si Virgen Maria. Mga tugang, tanganing kita gabos na uya digdi, magkanigong magselebrar kaining mga banal na misteryo, rumdumon niya to asin pagsulsulan sa tong mga kasala. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisan ako sa Diyos na makakamhan, asin sa ilo mga tugang, na nagkasala ako aning makuri, sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadya ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles asin Santos, asin sa indo mga tugang, na ako'y pamigdi sa kakurangan ng Diyos. Maherak, manlugod sa to ang Diyos na makakamhan. Pakapatawadaan sa tong mga kasadan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mamibi kita, O Diyos, kaugayeng hilinga ang mga aki nini sa imong pagkabuot, nahuli ka ini ang pagtubos sa mo, nagdatong, asinan pag-ampon sa mo, nauutob. Tanganing iwaras sa mga nagtutubod kay Kristo ang tunay na katalingkasan, asinan daing tapos na pamana. Uli kay Yesu Kristong kagurangnan niya mo sa imong aki, na kaibamong nabubuhay asin nagahade sa pagkasaro kan Espiritu Santo, Diyos, sa gabos, nakapanahonan kan mga panahon. Amen. An liturhiya kan tataramon. Hematay onyato an enot na babasahon. Ginuno sa kapinunan kan inot na surat ni San Pablo ki Timoteo. Surat hali ki Pablo, apostol ni Kristo Jesus, sa pagbuot nin Diyos na satong kagtubos, asin ni Kristo Jesus na satong paglaom. Para ki Timoteo, tunay kong aki sa pagtubod. Mapasaimo ang biyaya, pagkahirak asin katuninungan, hali sa Diyos Ama, asin hali ki Kristo Jesus na satong kagurangnan. Ako nagpapasalamat ki Kristo Jesus na sa tuyang kagurangnan nagtao sa kunin kusog. Nagtiwala siya sa ko asin pinagpagkanigo niya akong apodon na maglingkod sa iya. Minsan ngani kaito ako sarong paralanghad asin ginibo ko ang bilog kong makakaya sa pagraot asin pagpakaraot kan pagtubod. Alagad ako nahirakan niya, huli taiyan gabos ginibo ko, na daing pakasabot asin daing pagtubod. Iwinaras ako ang biyaya nin kagurangnan, pinano ako nin pagtubod asin pagkamot ki Kristo Jesus. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Ampuna ako, Diyos, sa imo, ako minapaalaw. Masabi ako, ika ang sakong kagurangnan. Ika kagurangnan ang sakong kalis asin piniling kahirasan. Ika ang magpapadanay kan sakong buhay. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Inuumaw ko ang kagurangnan na naghahatol sa ko.
Minsan banggi, pinapatanidan niya ang sakong puso. Danay akong magpapamugtak sa atubang nin kagurangnan. Kun siya na sa tuo ko, dainin makakapurisaw sako. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Ipahiling mo sako ang dalan nin buhay. Sa imong atubang, yaon ang kapanuan nin kaugmahan. Ang kagayagayahan, yaon sa tuong mong kamot, sagkod lamang. Ika ang sakong pamana kagurangnan. Ipagrukyaw po niya to ang banal na ebanghelyo. Ang kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong espiritu. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Sinabi ni Jesus ining mga panghalimbawa. Ang buta makakakabit daw nin kapwa buta. Dai daw sidang duwa mahuhulog sa kalot. Ang disipulo bakong urog kadunong kaysa maestro. Minsan gani, kung nakanood na makakaarog sa maestro, daw ta minamaanan mo ang muta sa matanin sa imong tugang, kasi hindi mo naihiling ang pasagi sa imong mata. Paano makasabi ka sa imong tugang, haliun ko mo na ang muta sa imong mata, kung hindi mo naihiling ang pasagi sa sarili mong mata? Para sagin-sagin, hali ang una ang pasagi sa imong mata, dangan makakahiling kanin malinaw, asin mahali mo ang muta sa mata nin sa imong tugang. Mga tugang, marhay na bareta kan kagurangan. Pagumaw sa imo, Kristo. Clear your vision first before guiding others. Kung susumadahon ta ining ebanghelyo ngunyan, iyan ang mga tataramon na gustong sabihon sa tuya kan sa tuyang kagurangan. Siguraduhon mong malinaw ang sa imong mata bago mo hingawahon na maggiya sa iba. Iyan ang warning na tinataokan sa itong kagurangan sa iyang mga disipulos, as in tinatao niya man sa lambang saro sa tuya. Let us avoid to be blind guides, mga giya na buta. A blind person cannot lead another blind without both of them falling into a pit. Kung ang buta, magiya sa sarong buta, parehas sinda mahuhulog sa kalong. In other words, bago po kita makagiya, before we can guide others, we must first open our own eyes. Eksamino nun sa tuyang mga kaluyahan. Hilingon man sa satuyang sadirian, sa tuyang mga pagkukulang asin pagkakasala. Takadakla na beses mamundong manutaran na we easily notice itong muta sa matakan iba, anyaon palan sa tuya, mas nakulang pasagi. Minsan nga ni, may muting kita. Nahiling ta sumuta kan iba, anyaon sa imo, muting. It's easier to criticize others, to see their faults. Mahiling susala kan iba instead of humbly admitting our own shortcomings. Karamdaman ko itong istorya ni Sarong, agom na babae, nagkumpisal. Na-notice kan padi, anting ko kumpisal, so mga kasalan kan agom niya. Kaya sinaway kan padi, Madam, bako po so kasalan kan agom mo. Ani kumpisal mo, so kasalan mong personal, bako so kasalan kan agom mo. Aram nindo susimbag kan babae. Nagpapasiguro lang po ngaya ko, Father, ang sunod ngaya sa pilang makumpisal, so agum ko, baka ngaya mag-utik sa imo. See? Kanakla na beses, arog kaiyan po ang sa tuya attitude.
Today, we are being told that true guidance and tunay na paggiya begins with humility. Seeing our own faults first before correcting others. One time, may nagtulok sa kuya. Tigtino po ining eyeglasses ko. Sabi sa kuya, maation ngayon, salming mo, Father. Di tighiling ko man, tig-check ko. Kaya nga ni, pag nagtutukaw ako dyan habang nagre-reading, sige ko ang pamunas kay nita. Kaya ko maati manangga. Tig-check ko, bako man maati. Only to discover na susaiya pala na eyeglasses, iyo ang pano kay mga fingerprints. Bako man sa kuya, nahiling niya eyeglasses kong maati, susaiya pala na eyeglasses. Ang may mga fingerprints, kaya malabo. So paghiling niya, paghuna niya, sa kuya maati. Minsan tigbi-blame tag ibang tao, kay ining mga nakakaulang sa tuya. Tigpapasa ta sa iba, an sa tuya, mga ati asin kaluyahan. At igsasabikan sa itong kagurangan, kung magiya kita sa satuyang kapwa, we must live with integrity, with honesty, with humility. Sabi nga ni Kayan, only those who see clearly can point to the right path. Sindaan pwedeng maging giya pasiring sa tamang dala. Kaya bagangon yan, if you notice, sa investigasyon sa Congress, both sa Senate and sa House of Representatives, halos daing padumanan, aram nito po nga hindi sila lahat safe. So, nag-iimbestigar, daing integridad na mag-imbestigar, inbuelto man palan sa korupsyon regarding flood control. Kaya, good news, nahiling ko kasunma sa news, igwa ng duwang inaranan, both former Supreme Court Justices, si Perlas Bersabe, sarong babae, tapos si Antonio Carpio, na magiging miyembro kaini independent investigating body na yung ma-investigar kaini flood control. So kung kita magiya, ma-investigar, alimbawa sa kasong niya, kay kuhan, naklarado man an sa tuyang records, klarado mismo, an sa tuyang matatanganing madarata sa tamang dalan an sa tuyang tugang. Ngunyan manaal daw, na-mentionar ko po, we also celebrate the memorial of the most or holy name of Mary. Ang pangaran kan sa tuyang mahal na ina, itself is a light, ilaw, asin giya. Si Maria, bako po siyang, she was no blind guide. Itong nagigiyang buta, nahiling niyang klarado, andalan sa matakan pagtubod. She trusted God's plan and she leads us always to her Son. Ginigiyahan niya kita pasiring sa iyang aki. So, next time, na gusto tang maghusga sa satuyang kapwa, day kita magmadali. Next time na gusto tang magiya sa iba o kurihiran ng iba, hilingon tango na ang satuyang sadiri. Baka mas dakulang pasagi ang yaon sa satuyang mata, asin muta lang ang gusto tang halion sa satuyang kapwa. Let us first purify our hearts. Kaya hagadon ta, let us invoke the help of Mary, the holy name of Mary, so that our guidance to others is not from pride or blindness, but from faith, from compassion, and love. Sa tabang kan sa tuyang mahal na ina, may our vision be clearer, our hearts purer, and our guidance brighter. Let Mary teach us how to see with faith-filled eyes. Amen? Sa karan ka naman, Aki, sa Espiritu Santo. Amen.
magpamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko asinan sa indong atang, maako manlugod kan Diyos sa mga makakamhan. Akon malugod kan kagurangnan na natang sa imong mga kamot para sa kaumawan asin kamarawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niyato asin kan bilog niyang banal na simbahan. O Diyos, ginigikana nin tunay na pagkamuot asin katuninongan, itugot mo. Namimibi kami na huli ka ining atang, maninigo kaming magsambakan sa imong kadakulaan, asin huli kan pakisumaro sa banal na misteryo, maimbod kaming magkasararo sa buot, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Amen. At kagurangnan mapasa indo. Asin sa imong Taasan mga puso. espiritu, initas mina sa Magpasalamat kagurangnan, kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. maninigo asin dapat. Totoo, maninigo asin dapat. Matanos asin nakakaligtas, nadanay asin minsan saen. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, nadaing kasagkoran, huli ki Kristo, na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan, sa buhay na pagtubod, pinapahayag ni an pagkabuhay niya liwat, asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaiba kan gabos na santos sa Sinangeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi, Banal, banal, banal ang kagurangnan, Diyos nin mga hukbo, ang langit asin daga, pano kan sa imong kamarawayan, husana sa kaitaasan, paladan ang minadigdi sa ngaran kan kagurangnan, husana sa kaitaasan. kagurangnan, ikananggadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami pabanala, kanambon, kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa kasindugo, kan sa mong kagurangnan na si Hesu Kristo. Kan siya sa rugaring niyang buot, pinasaluhiban, sagkod sa pasyon. Nagkuha siya nin tinapay, asin pagpasalamat binaak ini, asin tinao sa iyang mga disipulos na ansabi, mag-ako kamugabos asin magkakan kaini. Taini an sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man pagkapamanggi, sa pagkuhan niya man kan kalis, sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos na sabi, mag-ako kamugabos, asin mag-inom kay ni an kalis kan sa kuyang dugo, kan bago, asin danay natipan, napapabuloson para sa indo, asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasala. Iniyan pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Ang pagkagadan mo kagurangnan, ipinapamareta niya mo, ang pagkabuhay mo liwat, ipinapahayag, sagod na ika magdato. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadan na sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan, nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nag-aarang, na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnan an sa imong simbahan, na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot, kay bakan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispong si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang, na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Girumduman niya to sa special na paagi, itong mga kapuso, kapamilya, katiwala, mga bistuta, na nainot na po sa to sa ikaduhang buhay, rumdumuntaan kapahingaluan kan sa idang kanal. Sindang, sinangabos na mga gadan. Dangan, ako sa liwanag kan sa imong lalawgon, kay raki kami gabos, namimibi kami tanganing kaiba, ni Santa Maria, Virhen na ina kan Diyos, ni San Jose ang sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kaibahanan sa tuyang patron na si San Judas Tadeo, asin gabos na santos, kaibahan si San Padre Pio,
nakainto pa nakapagaya-gaya sa imo. Magkanigong magin kahiras, ken buhay na daing kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo, sirig man, huli sa aki mo, si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay iba niya, asin sa iya. Sa imo, Diyos, amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Natukloan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuod kan Diyos noon na kaugalian, nangangahas kitang magsabi. Ama niya mo, nayaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyarian bot mo sa daga ng siring sa langit, ang samong kakanon sa aroaldaw itaw mo sa muya ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo ang mga nagakasala sa muya, asin hari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin manligta sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asinan kapangyarihan, siring manan kamurawayan sa mga kapanahonan. Hesu Kristo, ang kagurangnan, ika na nagsabi, katuninongan, iwinawalat ko sa indo, ang sakog katuninongan, itinatao ko sa indo, hari paghilinga, ang samong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa ibong simbahan, warasan sa iyan katuninongan asin pagkaburunyog, sosog sa imong kabutan, iga na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurangnan, danay na mapasa indo. Asin sa imong Sa tuya espiritu. mo niya na hiras sa lambang saro, aninakong katuninongan, peace be with you. Kordero kan Kordero Diyos, kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagapara kan mga kasalan kan kinaban, kay raki kami. Kordero kan Diyos na nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, tawi kami nin katuninungan. mga tugang, uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagurangnan, bako kong maninigo na ikamagdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Anhawak ni Kristo. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamotnin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing ang sa imong dugo maglinig, ang sa imong laman magpakusog, ang sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen.
mamipi kita. Kagurangnan, itugot mo sa mong mga paratubod mo na pinapakakan asin binubuhay mo sa kakanonin sa imong tataramon asin langit no na sakramento na magkamit na gayo kan mga dakulang atang kan aki mong namumutan. Tanganing danay kaming magkanigo na makisumaro sa iyang buhay. Siya na nabubuhay asin nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Salamat po sa Indogabos. Pagirumdum lang po sa aga, Sabado, 1:00 hanggang 3:00, igwa kita ni na sign language workshop. Yan. Asin na pag-adal kang sign language sa paagi kang mga liturgical songs, o mga tigkakantata sa misa. Every 3:00 in the afternoon, during Sundays, igwa kita ni side mass. So if ever nag-attend kita kay ni, we can possibly participate duman sa mga sign languages na nahihiling ta asin na makasunod kita sa celebration kan Santa Misa. So salamat po sa agang 1:00 hanggang 3:00. Kung may panahon po kamo, kung nakisusuan nga ni kita sa bini, so ini importante man po ini. Ining mga workshop na ining gigiputa. Salamat po and see you tomorrow. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. bendisyonan lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin may herakon. Anama, agi, asin na Espiritu Santo. Amen. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Snowing a garden fair is comes out what it was a year. Later say, dear Padre Pio, we pray, bless our sighs today we clear. Make our faith be strong and forever pure. Show thy face with youthful you. Thank you and good morning po.